kondisi di Cipaku Indah Bandung pada hari Minggu 27 Oktober 2024 bertepatan dengan pukul 10.40. Arus lalu lintas hari ini ramai lancar. Ini dari arah Bandung nih agak ngerayap ya. Kalau dari arah Bandung ini lancar ya, biasa. Ya, lancar kembali ya ke atas. Terjadi tadi ngerayap ya, padatan sedikit.